بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا وللحاضرين يا كريم. وبالسند المتصل المسلسل بالأولية فإني أرويه عن شيخنا المسند الشيخ قاسم ابن إبراهيم البحر رحمه الله تعالى، وعن شيخنا الشيخ العلامة محمد بن إسماعيل العمراني. وأذكر هنا سند الشيخ قاسم وهو يرويه عن شيخه من طريقين: أحمد بن جابر بن جبران، والطريق الثاني عن شيخه إسماعيل عثمان، بالسند المتصل إلى رسول الله عليه الصلاة والسلام، إلى عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم أو يرحمكم من في السماء. يرحمكم بالسكون أو يرحمكم بالضم من في السماء. فإني أجيزكم أن ترووا هذا الحديث عني ومن سمعه مني. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna wa limasyayikhina wa lijami'il muslimina wal muslimat. Alhamdulillah, ikhwah fillah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Syekh Ahmad Yasin Al-Adni mengatakan bahwa beliau membuka majelis ini dengan membacakan hadis musalsal bil awwaliyah, di mana beliau mengatakan beliau meriwayatkan hadis ini dari Syekh Al-Musnid Qasim bin Ibrahim Al-Bahr, yang kedua dari Al-Allamah Muhammad bin Ibrahim Al-Imrani, ya. Dan pada kesempatan ini beliau akan menyebutkan sanad Syekh Qasim bin Ibrahim Al-Bahr melalui dua jalan. Yang pertama dari Syekh Ahmad bin Jabir bin Ghufran, yang kedua dari jalan Syekh Ismail Uthman, dengan sanad yang bersambung kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam dari sahabat Nabi Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhu. Kata Nabi, ar-rahimun yarhamuhumur rahman. Orang-orang yang pengasih, maka Ar-Rahman akan, orang-orang yang pengasih adalah Ar-Rahman, itu akan mencintai, mengasihi mereka. Irhamu man fil ardi yarhamkum, atau yarhamukum man fis sama. Cintailah, kasihilah orang-orang yang ada di bumi, maka yang ada di langit akan mencintaimu. Yarhamkum dengan mensukunkan mim, sementara yarhamukum dengan memdhammahkan huruf mim. Beliau mengijazahkan hadis ini. Beliau mengijazahkan untuk meriwayatkan hadis ini dari beliau dan dari siapa saja yang pernah mendengarkan hadis ini dari beliau. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. أهلا ومرحبا بكم أيها الأحباب الكرام، يا طلبة العلم، يا وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقد جاء في الحديث الصحيح أن النبي عليه الصلاة والسلام قال: سوف يأتوا إليكم أناس يطلبون العلم، فإذا جاءوا فقولوا لهم مرحبا بطلبة العلم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وهذه الحلق وهذه الدروس يستفيد منها الإنسان ويتعلم
وينال الأجر عند الله سبحانه وتعالى. وقد قال عليه الصلاة والسلام في الحديث الصحيح: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. ومعنى يفقهه والتفقه كما قال العلماء له معنيان: تفقه بالأقوال وتفقه بالأعمال. والتفقه بالأقوال وهو أن يتعلم الإنسان اللغة العربية وعلومها. وتفقه بالأعمال وهو أن الإنسان يتعلم الفقه الذي يتعلق بأعمال وأفعال العباد. Syekh Ahmad Yasin Al-Adni berkata, ahlan wa marhaban bikum. Wahai para penuntut ilmu, saudara-saudara yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ucapan ahlan wa marhaban bikum ini adalah merupakan wasiat dari Rasul sallallahu alaihi wasallam, di mana ada sebuah hadis Rasul yang mengatakan saufa ya'tu ilaikum unasun, nanti akan datang kepada kalian orang-orang yatlubuna al-ilm, yang mereka itu menuntut ilmu. Idza ja'u qulu lakum marhaban bi talabatil ilm. Apabila mereka datang kepada kalian, katakanlah marhaban bi talabatil ilm. Pelajaran ini, ikhwah yang dirahmati Allah, majelis yang mana dikaji ilmu di dalamnya, itu akan mendapatkan manfaat darinya setiap orang, manusia, orang-orang. Dia akan belajar dan dia akan mendapatkan pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Telah bersabda baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, di mana Rasul mengatakan, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Siapa yang Allah Subhanahu wa taala menginginkan kebaikan kepada seseorang, maka Allah Subhanahu wa taala akan faqihkan dia dalam agama. Pengertian yufaqihu dan tafaqquh itu jadi pengertian yufaqihu, ya, at-tafaqquh, di situ ada dua makna, sebagaimana yang dikatakan oleh para ulama. Yang pertama tafaqquh bil aqwal, ada tafaqquh bil a'mal. Tafaqquh bil aqwal yaitu di mana kita, ya, sebagai muslim dituntut untuk belajar bahasa Arab dan ilmu-ilmu yang berkaitan dengannya. Sementara tafaqquh bil a'mal, bahwa kita manusia ini dituntut untuk belajar fiqih yang berkaitan dengan amal dan perbuatan hamba Allah. عباد. فهذا الحديث ذكر النبي عليه الصلاة والسلام أن الذي يطلب العلم ويدرس العلم هو من خيرة الناس ومن أفضل الناس عند الله سبحانه وتعالى. ومعروف أن النبي عليه الصلاة والسلام كان يقول في الحديث الصحيح: فضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب. فشبه النبي عليه الصلاة والسلام الإنسان العالم المتفقه، شبهه مثل القمر، وشبه الناس وشبه الطلبة الذي يدرسون أو يستفيدون منه مثل النجوم، لأن القمر يضيء لنفسه ويضيء للناس. وهكذا الإنسان المتعلم والمتفقه والدارس يستفيد لنفسه ويفيد للناس. وهناك أحاديث كثيرة وردت عن النبي عليه الصلاة والسلام وأنتم تعرفون وتقرؤون وتستمعون إلى فضائلها. والمهم أن الإنسان عندما يدرس أو يتعلم أو يحضر هذه الدروس لا بد
أن يتعلم وأن يكون مقصده هو أن يتعلم وينال العلم، وليس أن يكون مقصده أن يجمع مثلا الأسانيد أو يجمع الإجازات، فإن هذا سيأتي مع العلم، لأن المهم في الإنسان هو التفقه في دين الله سبحانه وتعالى. ولهذا النبي عليه الصلاة والسلام قال: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. فكيف ينفع الإنسان إذا كان يبحث عن الأسانيد ويبحث عن الإجازات وهو لم يتفقه في الدين؟ وكما قال أحد الناس أو أحد الشعراء يصف هذا الإنسان الذي يجمع الكتب ويشتري الكتب وهو لا يستفيد منها، أتى ببيتين من الشعر جميلين، كان يقول: الكتب مجموع العلم، يقول في البيت، يقول: العلم مجموع كتب ولديك منها الكثير، لا تحسبن بذلك فقيها تصير. يقول: العلم مجموع كتب، يعني العلم فيها كتب كثير وأنت معك هذه الكتب، فمجرد أنك تجمع الكتب أو تجمع الإجازات أو تجمع الأسانيد، يقول: لا تحسبن بذلك فقيها تصير، العلم مجموع كتب ولديك منها الكثير، لا تحسبن بذلك فقيها تصير، فللدجاجة ريش ولكنها لا تطير. وإن شاء الله الإنسان في الدراسة عندما يدرس العلم ويتعلم أن ينوي الإخلاص لله سبحانه وتعالى، وكذلك عند دراسته للعلم ينوي الإنسان أنه يرفع عن نفسه الجهل ويرفع عن العباد وعن الناس الجهل، والله سبحانه وتعالى سوف يفتح عليه. Ikhwah fillah, Syekh hafizahullahu ta'ala mengatakan hadis ini Nabi SAW telah menyebutkan bahwa orang yang belajar dan menuntut ilmu ia termasuk sebaik-baik dan seutama-utama manusia di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan adalah ma'ruf ya bahwasanya Nabi SAW bersabda, fadlul alimi 'alal 'abidi ka fadlil qamari 'ala sairil kawakib. Jadi keutamaan orang yang berilmu itu di atas seorang abid itu seperti keutamaan bulan di atas seluruh bintang-bintang atau planet-planet. Di dalam hadis ini, ikhwah fillah, Nabi SAW menyerupakan insan alim, insan yang memperdalam pengetahuan agamanya sehingga dia menjadi seorang yang faham terhadap agama. Itu mereka mirip seperti bulan, menyerupai seperti bulan. Dan Nabi menyerupakan manusia dan para penuntut ilmu yang mereka belajar dan para penuntut ilmu yang mengambil faidah ilmu dari orang alim itu seperti bintang-bintang. Karena sesungguhnya bulan, kata beliau, itu sinarnya, cahayanya akan menerangi dirinya dan menerangi orang lain. Nah, seperti itulah orang yang belajar, memperdalam ilmu agama, lalu mereka menjadi seorang yang alim, maka mereka itu ya mengambil faedah terhadap dirinya sendiri dari ilmu yang mereka pelajari, dan juga mereka itu akan memberikan faedah dengan ilmu yang mereka miliki kepada orang lain. Syekh juga mengatakan di sana pada permasalahan yang dibahas ini tentang ilmu, keutamaan ilmu, ada hadis-hadis yang banyak ya yang datang dari Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang mana kata beliau kita semua sudah mengetahuinya,
bahkan kita sudah membacanya, bahkan kita sudah mendengar hadis-hadis yang berbicara tentang fadilah al-ilm, keutamaan ilmu dan menuntut ilmu, bahkan mengajarkan ilmu. Kemudian beliau mengatakan lagi, yang penting bahwa manusia manakala belajar, ya, belajar ilmu, kemudian menghadiri pelajaran ini, pelajaran majelis ilmu ini, maka mesti, ya, ketika dia belajar itu dia berniat ketika belajar itu niatnya untuk mendapatkan ilmu, bukan maksudnya contoh hanya untuk mengumpulkan sanad atau menyempurnakan ijazah. Sesungguhnya kata beliau, yang disebutkan berupa niat-niat selain niat utama menuntut ilmu itu akan datang beserta dengan ilmu yang kita miliki setelah kita berniat dengan benar di saat kita menuntut ilmu tersebut. Jadi kata beliau, yang pentingnya pada manusia itu adalah tafaqquh fid din, memperdalam pemahaman kita terhadap agama. Karena itu kata beliau, Nabi SAW bersabda, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din, siapa yang Allah menginginkan pada hamba akan kebaikan, Allah akan fahamkan dia pada permasalahan agama. Bagaimana manusia akan bermanfaat apabila ketika dia mencari ilmu itu niatnya cuma untuk mencari sanad, untuk mencari ibadah, sementara dia tidak berniat untuk mendalami benar-benar pemahaman dari menuntut ilmu itu akan agama Allah Subhanahu wa taala. Beliau mencontohkan di sini ada satu ungkapan, ya, penyair yang mensifati manusia ini yang mengumpulkan banyak buku dan membeli banyak buku, sedang dia tidak mengambil faidah daripada buku-buku yang dia kumpulkan dan dia beli tersebut. Disebutkan kata beliau dalam dua bait syair yang begitu indah dan elok, al-ilmu majmu'u kutubin waladayka minha al-kathir la tahsabanna bidzalika faqihan tasir falidajajati rishun walakinnaha la tatir. Ilmu adalah kumpulan kitab-kitab, dan bersamamu di hadapanmu banyak daripada kitab-kitab tersebut. Jangan kamu sangka dengan banyaknya kitab yang kamu kumpulkan kamu akan menjadi orang yang faqih. Ayam itu, kata beliau, itu memiliki bulu, tetapi ia tidak dapat terbang dengan bulu tersebut. Jadi maksudnya kata beliau, ilmu adalah kumpulan kitab-kitab, yaitu ilmu itu pada kitab yang banyak, dan kamu, kata beliau, bersamamu juga memiliki bersamamu banyak sekali kitab. Maka setelah kamu mengumpulkan kitab-kitab, ya, ijazah, isnad, sanad, ya, itu beliau mengatakan jangan kamu kira dengan semua itu kamu sudah menjadi orang yang faqih. Dengan banyak kitab yang kita miliki, sanad yang kita pegang, ijazah yang kita kumpulkan, jangan menganggap bahwa kita itu sudah menjadi orang yang faqih. Beliau mengatakan insyaallah manusia kalau ia belajar berniat ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, dan seperti itu juga di saat dia belajar ilmu, dia berniat untuk mengangkat kebodohan dari dirinya dan mengangkat kebodohan atas orang lain, insyaallah Allah Subhanahu wa taala akan membukakan atasnya perkara-perkara yang lain setelah dia benar dalam niatnya tersebut.